Abul langa kithepchuhna toh koma isah u, vangsetnan eipha hen lang. 281. Mipite hon la ihetlou ho jong het ding go hitin, lamkai hon jong hetlou ding, hetlou ho jong het ding go hitin. Vangsetnan eipha hen lang, twilen kinong bang jongle kei lungmong in um nange. Twilen kinong bang jongle, kei lungmong in um nange. Khopi hui hung nung jongle, hungkaina phatah kanei. Tonsotna se theilou ding. Ka vel a twipi kinong, vangsetna tamtah soh thei. I chung meijin le thim soh, twipi kiting hung sang chen. Hiche muna um kahi. Ka kong kaina adet nai. Gentheina tah mun ahin, hesohnan eichup jongle, huimut nin thi thei jongleng, ken kakitopi ngam nai. Nisih in thim jing jongle, kong kaina phatah kanei. Ibonchauvin ding u hitin, Chungnung Pakai, 250. Chilan sao te, bonchauvin ding soh kei u te. Jani le, ijat tai. 200? Adih po. Sorry, 268, sorry. 268. Vahchoi u te, Houbung mipite ho jouse, nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha eimusah uva, Pathen thangvah cheh inte. Tuni kum 2026 ma dinga May lha achai nilhah, achai nikho, nilhah Pathen houkhom, Sunday evening worship service, Pakai nikho nilhah houkhom, missionary program, amopo Mission Department ahin, houkhom lamkai, Pu Haothang Lhouvum, mission member keima kahitan, tuni lha thupi eiseipeh dinguva, Reverend Doctor Mangpi Simte. Phat amasapen a, thangkouna Bible chang eisimpeh dinguva, Bible chang Jonah bung 1 chang 13, Jonah bung 3 chang 1 na pat chang 5 chan. Asim ding ahi, Pu Haojang Singson, mission member. Chuteng le phat patna tao hung hintin, phat patna tao eimanpeh dinguva Pu Paokai Lhouvum, mission member. Chujou teng le chun vahchoina lasah hi ding ahin, chulai a hin vahchoina lasah hi mi thum na kipeh in, mi li joh kahi diu ahi tiuvin, Nu Hethem ahin, Nu Boichong ahin, Nu Hoineilam ahin, khat vang chu kahe tapon ahi je. Chi missionary collection um paipai ding ahin, amahon vahchoi la eisahpeh sung uva hi missionary collection um ding, hiche collection a eilah khompi dinguva mission member hon eihin lah khompi diu ahi je. Chujou jou le thupi phat hintin, thupi akichai chai le program thum hung um kit in, mi ni vahchoi lasah, Gollhang Jangminsei le aloipa, amanin hin sahpeh untin, hiche chu kichai chai le mission chairman pun, aman phat hin mang intin, chujou teng le Pu Henjalin in vahchoi la kasah ding ahi tin, ama phat pe kit utin, chujou teng le thuphon phat, houbung secretary hung hintin, thilto ho lhandohna, Pu Thangjang Home Evangelist hung hi ding ahi. Phat chaina la chu, la lamkai hon eihin holpeh kit tauvintin, mipi taokhomna um ding, achai ding chu Pu Satlen mission member hi ding ahi je. Tun isim lhah bang uvin, thangkouna Bible chang sim dingin Pu Haojang Singson kahin kou tan ahi je. Ama kichai chai le kipatna taona eimanpeh diu pan phat ahin kilo pai dingin kahin hetsah e. Nabonchauvin nilhah pha, Pakai phai, phat jousen, Pathen loupina chang hen. Tun lha a Bible simdoh diu chu hile, Jonah bung, Jonah bung 1 chang 13, Jonah bung 3 chang 1 na pat a chang 5. Amasan, Jonah bung 1 chang 13, sim pan taute. Ahijeng vangin miho chun kong chu tolgo lama tollut din, tollut tei din, hatah in atolun ahinla, ajou pouvin ahi. Ajeh chu twipi chu akinongin, huipi le gopi chu amaho chunga akhoh cheh tan ahi. Jonah bung 3, chang 1 na pat a chang 5. Chang 1. Ani vei channan, Pakaiyin thu chu Jonah henga ahung lhungin aseiye, kipatdoh in khuchi khopi lentah Nineveh khopi khun chen, chule keiman seiphong dinga kapeh thu hi gaseiphong in ati. Hichun Jonah akipatdoh in Pakai thu dungjuiyin Nineveh a chun achetan ahi. Tun Nineveh khopi chu khopi lentah ahin, ni thum sung kijot ahi, chang 4na. Chuin Jonah chu khopi sunga chun alut in, nikhat lampi ajot panin, aman, tua pat ni 40 jou le Nineveh khopi, Nineveh kisumang ding ahi, atin asamin ahi. Chang 5na. Hichun Nineveh khopi mite Pathen chu atahsan tauvin ahi, atahsan tauvin, an ngolna ding aphongun, amaho alen a pat aneo pen chan geijin khaodip pon akisilun ahi. Athuhing isimdoh nau thuneipan eiho jouse adin phattheiboh peh tauhen. Mit sing soh kei ute, keiman panpina hin ngeh inge. O loupi pen, hatchungnung, kahinnau le kadamnau, ka Pathen u, tuni nikho pha, nikho hoi, nilhah pha neimusah jal un, amasapen tah in namin loupi kahin thangvah in ahi. Hepa, kagamsung u boi jongle o, keiho houbung vang neilungset uvin, nilhah pha neimusah uvin namin loupi kahin thangvah kit in ahi. Tun lhah phatna kagontoh tamtah aumin, aban bana kahung che diu ahin, lasa di ho jong nangman nahin manchah a, thusei dipa Reverend Pu jong nangman nahin dinpi a, angaite jong kaphatchompi tena ding phatthei eibohpeh kit diu jong katao kit in ahi. Kaphat man sung u hi vannoi boina in eisuboi louva, akipatna patna achai tokah sea nangma panpi kachanna diuvin napanpi ngaijin, kalah uva lhasam pen hijongleng kabonchakeiuva thalhenga ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, Pathen thuhing eihin simdohpeh pau Pu Haojang, chuteng le kipatna pa, taona eihin manpeh uva Pu Paokai, amani chunga kipa thu iseiuvin, tun program abanchal kit u hitin, mi li la, vahchoi lasah, Nu Hethem le aloi ho, amahon vahchoi la ahin sahpeh diu ahin, hiche sunga chu missionary collection um ding ahin, hiche collection ihin lahkhompi dinguva mission member ho hiding ahi, tun amaho vahchoi lasa dingin ikou tauvin ahije. Hello, hello. Hello, hello, check, check. Hello. Hello. Nilhah a Pathen loupina dinga kahin sahdoh diu chu ahile, miphah miveise munthip ngah kahi ti hi Pathen loupina dinga kahin sahdoh diu ahi. Hello. Hello, hello. Miphah miveise munthip ngah kahi, ima hilou kei, ima hetphah lou, lei le van a leng loupi pen chun, amo hidin khutsen eibuhpeh e. Van in mo a lam ni ding chule, kei jong jal tei ding kahi. Van kotkhah kihong loupi a chun, vantil ho kin ngei khomna a chun, lungset pa Christa neina lom intin, van kotkhah a kipan jailan oi inge. Lengpai le genthei kei thim a dim, gou ima neilou sakoh keu kahi. Ikim neipa chun eina nei in, agou loupi ding chu kana hitai. Van in mo a lom ni ding chule, kei jong jal tei ding kahi. Van kotkhah kihong loupi a chun, vantil ho kin ngei khomna a chun, lungset pa Christa neina lom intin, van kotkhah a kipan jailan oi inge. Christa mo kahi aloupi nge, ahaosatna ho loupi dingin, athohna ho jong thohpi dinga, kotkhah kihong loupi a chun, vantil ho din ngei khomna a chun, lungset a Christa nei nalom intin, van kotkhah a kipat jailan oi nge. Ka kholjin na gam leiset a hin, setna jeh in nitin mao jong leng, la kit thei ding hin na nei kahi, van Jerusalem in ei ngah jing e. Van in bou a lop ni teng chule, kei jong jao tei ding kahi. Van kotkhah kihong loupi a chun, vantil ho gin ngei khomna a chun, lungset a Christa nei nalom intin, van kotkhah a kipat jailan oi nge. Kipat thanom in ama vahchoi ute, kelngoi nomo nei pha ahitai, hou ding jong vetsah hitai. Amen. Vahchoi la ngeitah ho eihin sahdoh peh uva, nute ho, amaho chunga kipa thu isei uvin, tun thupi ding ahitan, tuni lha thupi eiseipeh ding uva, Reverend Doctor Mangpi Simte, Pathen phattheina boh chang pumin aphat mun hin lopi tah dingin kahin teme. Kei a hi, che nailou len. Ok, tujan kakipana lentah chu phat kahin kithum nom ahin, phat kahin kithum masangin, Missionary Department hon program a Pathen thusei dinga deisahna eichan jeh u chun, tuni in Pastor Board, Pastor Deacon Board le, chuteng le Missionary Board ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chuteng le phat pha hin gonpi le phat pha hin sehpi Pathen jal in, Pathen jal a hin, Pathen koma kipa thu kahin sei masa e. Tujan Pathen in phatthei eiboh ding ahin, ateng le Pathen thu Bible changa kona, mun chom chom a kona Pathen thu kicheh cheh ija diu ahin. Ilunga ana kigo tin chuteng le taona jong ijakai ajou a, i upau patna taona chu hung ngansi tang katin. Phat hi lungset tah in 30 to 35 minutes ti ho bang kala, ka kicontrol them ahile, hi ding ahin, ahile 40 bang kahin pha jongle, na ngaidam diu ahi, minute 40 tu bang, na. Ajeh chu thupi gil tah kasei doh nom ahin, ajeh chu Motbung hi missionary field, missionary field dinga hi field lentah soh ahitan. Ajeh chu Jonah lekhabu hi tujan a dinga select kahin bol ahin, kahin delhin ahin. Ajou a Bible reading in jong Jonah in simpi tan. Jonah lekhabu a hi Pathen pa missionary work, Pathen pa in abol mong mong, Pathen pa gon mong mong. Houbung gon hilou, Pathen pan agon mong mong missionary natoh akimu in, akhopi chu Nineveh ti ihesoh kei uvin, akhopi let dan hi Bible in great city atin, nga vei gup vei lang aseiyin, great, great, great ajaovin. Chu kalungmit a, Motbung tobang ding kagelin. Motbung hi eimite dinga hi very great town khat ahi. Village jong kati talou ding, town khat ahi, ajeh chu town activity jouse abon a kim ahitan. Hilai a hi Unified Church, church khat um ding, teng le sunga hi mi tamtah um ding hi Pathen pan agon ahi jeh chun tuni in. Hilai hi mission field lentah ahi jeh chun. Nineveh a chunga Pathen akitohna hi kisei le, relevant message ti chu, mipin hethem thei intin teng le, kei seipa dingin jong, Pathen a dingin jong, Pathen loupina kiphong inte ti hi kahin deilhen ahin. Tuni in Pathen thu nomtah in ngaikhom utin, amasa penpen in. Nalung u aboina ding khat, nalungthim u themkhat kahin lolhing masa nom in. Missionary Department in missionary program ahin gon ahin. Nalung a kahin lolhing na dinga, nalung u hi themkhat question mark kahin koi nom khat chu. Missionary kiti thucheng hi Bible a umlou ahi. Khatvei seipha kit inge, missionary kiti thucheng chu Bible a umlou ahi. Ahile, missionary work kiti hi, missionary natoh kiti hi, Bible a hi, abul a pat a, Genesis a pat a, Thuphondoh chan khu, missionary ngen tang natoh ahi. Hujeh a, isei ding dan u chu, missionary kiti thucheng hi, a Bible a kimu lou ahi. Missionary akimu lou ahile, mission kiti chet jong kimu lou tina ahi. Ahin ipatna dingun Bible chang khat kahin simdoh nom in. Tunia hi keiman Thadou pao kaha thep lou jeh a chu, hiche kaha manchah ngam lou ahin. Kei choi hi kamanchah nom ahin na. Hijongle, tunin, ibon uva ihet thei ding uvin, mission or missionary ti ladohna dinga Bible chang hi kahin sim ding ahin, Solchah bung 13. Ana ngaithoh jeng ulang mipi jousen, Solchah bung 13. Kachoi English a tong sim, hung phet khom inge. Ajeh chu, Thadou pao hi kakijil jil nalai hin, kaha thep lou lai, pronunciation ho ahilou ahile. Thucheng khat khat hi, ho lam kalang pao kaha jaosah ji nalai jeh chun, anom thei pon. Jeh chun, Solchah bung 13 ahin, achang chu ideina pen tah chu chang 3 ding ahin, hijongle, achang 3 laitah kasim ahile, athu ihet thei lou ding jeh chun, chang 1na hung pan ing katin, bung 13 chang 1na hung pan ing katin. Tun Antioch houbung. Ihet diu, Antioch houbung hi Jerusalem houbung hung kiphuh jou, kum ijat ham khat jou a hung dingdoh houbung ahi. Ahi ahile, Mother Church chu Jerusalem houbung ahi. Ahivanga Mother Church sanga jong hung nasa jo. Phatah in na ngaipi u. Akiphutdoh masa ahi mana, nasa gahi, loupi gahi kit ding lou ahi. Amasapen pa chu anasatna atam atam pioneer church hin, ijakai a chu ana nasa ahi. Ahivanga Jerusalem houbung a hi missionary program kiti um khalou ahi. Missionary program um khalou ahi. Hoitah in sim leu chun Solchah. Hijeh chun Antioch hi pa, Antioch houbung kasim le katha anop dan dan chu. Ajeh chu amaho in church, local church nei jong, adei u, phamo asah u, poimo asah u. Ahivanga local church a dinga a mission tahtah hi Pathen pan Solchah bung 1 chang 8 a, nangho Lhagao Theng hung teng le, nachung uva thaneina hung chu ding, chuteng le thaneina hung um ding, chuteng le Jerusalem a, Judea, Samaria, vannoi pumpi a kathu hettohsah a nahung pan diu ati pa khu Jerusalem houbung in ana chepi man lou ahi, thengtah a sei a. Vangphat umtah in Antioch houbung in ahin chepi ahin. Antioch houbung ahung sim leng tun. Tun Antioch houbung chu themgao ho le mihil Barnabas, Simeon Niger atiu le Kurene mi Lukia, chule Herod lengpa toh kivaidoh tha Manahen toh Saul hicheng chu aum ui. Hiche chu thupi nailou tun, achang 2na le chang 3na phatah in na ngaipi uvo. Amaho chu Pakai lhacha le a, apan uva, an angol laiyun. Aumdan hi, Pathen lengna gelkhom mama, amaho mission board ding dan khat kiform doh uva, hiche ho chun an ngol a tao hi ding dan umdan tah chu. A picture chu. Hiche laitah ipi thilsoh um ham? Lhagao Theng hung ki involve ta, Lhagao Theng hung pang ta, Lhagao Theng in ka kouna natong dingin Barnabas le Saul nei seh khenpiuvin, separate nei seh khenpiuvin ti chu, sol thei dingin, sol le thei dingin nei khendoh piuvin. Ahivanga a candidate chu pinpoint chu koin agabolpi ham tile selected by the Holy Spirit. Lhagao Theng in agalhenpi ahi. Ajeh chu Lhagao Theng in Saul le, sorry, Barnabas le Saul kitipa hi hoitah a, is a very qualified person. Na, active person ti hi hoitah a gamu ahi. Ahile, aboldoh ding chu practical a hin bol ding chu enterprise, a missionary enterprise hung bol dinga chu Pathen pa suggestion chu hin, Lhagao Theng dei chu hin ahivanga instrument dinga, manchah dinga hi Antioch houbung hi Pathen lungsetna jal a hung umdoh ahi. Hijeh chun chang 3na kadei pen tah chu, chuin ana ngol tauvin, achung lhona akhut angam uvin, asoldoh tauve, kiti laitah khu ahi. Asoldoh tauve, kiti khu. Ajou kan, kei le kei hung kikal ing katin. Missionary kiti thucheng kimu lou ahi. Mission kiti thucheng kimu lou ahi. A mission monga nahol le. But, mission kiti khu, sappao jong hilou ahi. Thadou pao jong hilou ahi. Mission kiti khu, Latin pao a missio a kon hung kiladoh ahi. Latin pao a kona missio a kon kiladoh ahi. A meaning chu to send. Sol tina ahi. Sol ding tina ahi. Ahile, a Bible a missionary akimu lou vanga, mission akimu lou vanga, mission kiti, a mission tahtah chu Pathen pan umsah lou mala la a, to send. Houbung a, houbung mina sol ding, a houbung polanga, local hijongle, tengle global hijongle. Missionary ti teng ule, ajou le kasumil lai le, na geldoh ding uva kadei khat. Locally, globally ti khu na geldoh le chun kanom e. Ajeh chu missionary ti teng le ahon, agamlat le mi hi hah mi a missionary dan in igel uvin. Hah mi a missionary in hethem ha. Lamka lang pao kahin tho ahi. I khosung lah dunga akimanchah joljol vai le missionary a kigel thei lou chu. Chuchu eiho limit ahi. Eiho limitation ahi. Pathen pan locally a jong missionary anei. Globally a, international wise a jong missionary adei. Agamlat mana missionary hah hi ahi jeng tina hilou e. Anai mana chu himo jep jeng tina hilou e. Sol ahi popo ahile. Ajeh chu program kaven mi thum tah. Eiho khopi sunga natong ding mi thum tah evangelist aumin. Chu khu missionary ahi theng tah asei a. Amen. Amaho sese khu missionary atong ahi. Ajeh chu athilto hi missionary a toh ding umlou, ipi a toh ding ham? Evangelization abol diu. Evangelization a ipi abol diu ham? They should preach the gospel. Gospel sei diu. Gospel sei maimai uva kichai ham? Hilou. Pathen toh reconcile, reconciliation ministry a ki involve diu. Amaho hiche missionary ho min tahtah chu biblically a Pathen thu dungjui tah min tahtah chu ambassador for Christ kiti e. Hoilai Bible changa, Second Corinth chapter bung 5na, chang 19 le 20na a. Keiho Christa le, sorry, Pathen le nangho mihem kikal a palai a pang kahiuve tiu, sappao a King James Version a ve leu chun. Eiho King James a kilet ahin, King James a ve leu chun, ambassador kiti chet ding. Missionary a na check le kimu lou ding ahi. Ambassador in check le chun missionary seina ahi. Evangelist kitin tin, evangelist khu missionary tina ahi paipai jeng e. Teng le missionary khat, amun a pang den khat, pastor, deacon ti ho, missionary hi kit ahi, worker langa in sim teng le. Ahivanga in order to preach the gospel hung hi mong mong teng le. Na. Evangelist langa hung kiman ding teng ule, missionary term hi hung kijang ahi, ti chu ina sumil lou diu hin lang. Tun i houlim nau atamjo hi Jonah lekhabu a kona hi ding ahi. Jeh chun Jonah lekhabu hi bung li bou ahi, het hah hi, het hah pon. Anom mama jeng in. Khatvei lai iti kum hitam kahung kimanchah kha lai chun, Ruth lekhabu kana sei in bung li bou hin, Ruth lekhabu hi sermon khat a abon in digest ibol uvin. Tunia jong sot lou ding. Jonah lekhabu sunga hi mission pandoh pa Pathen thilbol dan ho ina vet diu ahi jeh chu Jonah lekhabu a base kahin bol ding ahi. Jonah bung 1na a isim a ahile, Amittai chapa Jonah koma Pathen aw ahung lhung e ati. Bung 3na ivet kit le khatvei second time. Ajeh chu bung 1na asei a Jonah in thu amang lou ahi jeh a, sathu nit lou ahi jeh a chu second time a Pathen pan ahin sol e. Hijeh chun tunia kaseidoh nom chu missionary kiti thucheng akimu lou vanga, God is a God of missionary. God is a missionary God. Tunia kathupi chu, God is a missionary God. Ajeh chu aman, ama a dinga mi, tua Antioch ho banga Pathen a dinga mi kisol ho hi nailou. Pathen in amatah in mi asol e. Ahile, Pathen amatah hi missionary a hung kon e. Hiche seileng atahsan lou mi tamtah um maithei ding. Pathen amatah missionary ahi. Bible chang napeng in adei uva ahile, Pathen in Mosi akimupi ding lai chun, God appeared to Moses, ati ne. Where was Moses those days? Hiche laitah Pathen Moses akimupi lai. Moses hoiya um ham? Moses van gam a um hilou chu. Moses hi, na, kelngoi chinga, thinglhanga, wilderness a um pet tahi. Gamthip a um pet tahi. Pathen akoma appear ahile, God sent himself. Not God sent his son. Achapa sol lou lai. New Testament hung lang hitele, Pathen achapa asol bep ahi. Tua amatah Pathen hungin Mosi koma, Pharaoh koma kasol ding nahi, ati khu missionary ahi. Pathen amatah hung kona, Mosi jong khu ahung ngansi e. Nina a, Bible chang mun dang khat napeh kit dinge. Genesis 11na navet ahile, Babel insang chungchang kimun tin. Babel insang navet tengle, Pathen in, hei, eiho, Pathen khu Pa, Cha, Lhagao Theng ahi jeh a, eiho, gacheu tin, gakumlhau tin, mihemte thilbol gaveu te, ati. Pathen amatah, Babel insang kisah chungchang thu alunglhai louna, akholtu dinga koima sol lou. Amatah hung ahi. Hallelujah. Pathen hi missionary Pathen ahi. Mun tamtah kahin pe thei ahi tujan. Genesis bung 3na hung nung kit leng. Adam in chonset ahin bol ahi. Adam in chonset ahin bol ahi. Iti sei ka, pulpit a hilai tah confine kahile kalungna chim jou pon. Na. Adam in chonset ahin bol jou a kidang kasah dan dan chu. Adam in Pakai nei ngaidam o kati masa lou ahi. Hoitah in ngaito u. Genesis bung 3na chang 7 na hin simsoh le, chang 9 na hin simsoh le, Adam hoiya na um ham. Bitang. Pathen amatah missionary ahung kona, Adam amangthah chu ahung hol ahi. Tua hiche khang chu, hiche dispensation chu kisai tan tua Pathen in. Ipi ahin bol tam. Jonah khang ahung lut inge tun. Jonah, Nineveh khopi a nache ding ahi, hung ti ta Pathen pan. Ipi dinga, Nineveh khopi, khopi len ahi. Hijeh chun tunia ka sermon hi only three points ding ahi. Khatna a, God is a missionary God noiya, God has a mission field. God has a mission field. Jonah seh seh kahin lah masat ding ahi tun. Jonah avel a chun, Pathen in Nineveh khopi hi aim abol e. Tunia missionary a pang Pathen natong sesen, aim target inei lou uva ahile, imo pheng chi ahile, object inei lou uva ahile, imacha itohdoh lou diu ahi. Because God is not calling us to roam here and there, loitering here and there. We should aim the person. We should aim. Tun Motbung khopi bang chu vo, aim ibol diu, pengthah lou, atama, atama ijeh a, aim ibol diu, amaho ikithopi diu. Nineveh khopi tobang bang ahi. Jonah koma hiche burden neitah, Pathen pogi neitah a, O Jonah, nang hi Nineveh khopi nache ding ahi ati chu. Ajeh nasutdoh nom uva ahile nakithopi inge. Jonah lekhabu nasim teng ule, alen, alen, alen kiti chu tamvei tah repeat kibol ahi. Jonah bung 1 chang, sorry, Jonah bung 1 chang 2, great city. Jonah bung 3 chang 2, great city. Jonah bung 3 chang 3, great city. Jonah bung 4 chang 11, great city. Pathen in small city deilou chu. Missionary natoh nung le Pathen, God is great, His salvation is great, and the very work, missionary work itself is great. Hijeh a Pathen pan, He am great. Ajou a, Pakai aphai, phat jousen, ahung kiti khat aum in na. Ken Pakai phai, chi san Pakai alen e, kiti le loupi kasa chu. Na, gal lai hijongle, melmaten eitong khapoi e, Pakai alen e, na. Aphat man hilou chu, alet man hi chu. A sovereign jeh ahi. God is sovereign. Sovereign God in tua hi Nineveh khopi a ding ahi. Nineveh khopi khu minu mipa te na ngai uvo. Gentile khopi lah a dinga alen pen. Adeilou ding, sopite ho. Motbung ipi dinga Pathen adeilou ding, Kuki chate dinga khopi len pen hi chu. Nati lou ham? Hijeh chun Motbung khopi a thusei kahi jeh a, Pathen pan Motbung hi lungset lheh jeng inte. Ajeh chu, a Motbung te hi jeh a lungset lou ding, mi apengthah lou atam atam ding hi chu. Na. Tunia hi si mi tam kasah lheh vanga hi, houin kailou hi mi sanga leh thum leh li atam hi chu. Hethem a. Ajeh kei jong hiche area hi natong tong jeng kahi jeh chu, angka kabol bol jeng chu, angka kabol bol jeng chu. Houin mi hijat adol e ti jong kasei. Ajeh chu VBS a jong kahung kimanchah kha hita jeh chu. O, houbung in mi hijat adol e. Khomi chu la in 1000 ahi. Houin kai chu la atam pen teng le 500, 600 bang ahi. Ahile 500, 600 chu population chu 6000 lang pha ahi jeh chu. Akailou tam ni dan dan chu. Pathen Nineveh khopi agelkhoh bang in, Motbung khopi gelkhoh teitei inte ti katahsan e. Amen. Motbung khopi tah. Ajeh chu kho khat tui khat kihi a. Eiho vangam ikai diu, laisah vai lop a nom jeng. Adangte hon Jesu neilou lai, lah choi la sa theilou lai. O, van che lou ding ti igel lai le lungset um mama jeng uve. Nineveh khopi hi Gentile khopi dinga alen penpen e. Ajou lang teng le mi ijat Jonah thase dehduh a thusei a kon vanga mi ijat hung pengthah ham isei diu ahi. Apengthah jat geldoh leu chun nati ja ding ahi. Crusade a kache a, ka crusade bolna lah a mi apengthah tam pen hi 50 kal hilou e. 50 jong chu kate ka inneipi koma. Na, kalhun teng le kasei chim lou chu. Mi 50 pengthah teng tahi kakipah dan dan chu. Ahivang Jonah thase dehduh a kon pa mi ijat pengthah ham jou le ivet diu ahi. Khopi len, great city, great wind. Athu aman lou phet a, ama suboi ding hui jong alet a len, great wind. Hui ahat ahat, ajeh chu a great kaman jeh chu len kati thu ahi o. Hui ahat ahat pa khu, sappao a great wind kiti ahi. Na. Teng le great fish. Nga ol neo lou. Ol neo lou. Let mong mong, len mong mong. Hiche khu atahsan lou mi tama tama um e. Ajeh chu Bible sei chu Pathen in agong e ati. Pathen agona hi ahile ahimo imacha umlou. Pastor pu ijil lai uva i oi ja pu khat kadoh ahile hita asei chu. Na. Jonah hi nga in aval e ti tahsan lou mi um e. Kei chu nga khu Jonah in jong aval e kiti jongle, Pathen sei le katahsan ding ahi ati chu. Loupi kasah dan. Pathen sei ahi popo le, Jonah in ngapi khu aval e ati jongle katahsan ding ahi ati chu. Nahethem chu na. Pathen in nga in Jonah aval e tile tahsan thimthim ding. Na, kichehsa chu ti lomlom a nga len um hinte. Hinge, eiho, songko vadung a nga ti um thei, um ding ong theng ta sei a. Ei Manipur a tu, vadung ho a nga umlou. Twikhanglen kiti namu khau tam sopite ho. Kum 7, kum 8 Bombay a ka um e. Ha, teaching a ka um e. Bombay, chuteng le Kanyakumari, thum vei kache ta. Kavet ahile, oh, nga mihem val jou ding nga umlou ding la, kagel ahile. Mol kimu talou chu o sopite ho. Ana ngai vo khatvei nuikhom ute. Ka inkote simte pa khat in. Rel luchang mulou ho toh kihoulim ahahsa e. Rel luchang mukhalou lai ho toh kihoulim ahahsa e. Twikhanglen mulou ho toh Jonah ngapi in aval e ti kihoulim ahahsa e. Na. Khangtou domdom ute. Twikhanglen let dan dan ajeh ajam lou e. Nga len tah, khopi len tah, hui hat tah, nga len tah, Chuteng le Jonah thuman louna a let a lin. A thuman louna let dan phat chomkhat hung mang inge. Hilang hi Nineveh ahi tai le. Nineveh a che o ati ai le. Jonah thuman lou dan chu. Hilang che lou, che ding kisol pa khu. Hiche jep in che jong le pha mei mei di chu o. Hilang mong mong che jeng chu o. Hilang ati le hilang mong mong che jeng chu o. A thuman lou dan chu. Sappao a maximum. Na, maximum. Maximum disobedience. Maximum. Maximum ka jat nom behseh jeh a ka chaten, papan thu asei le maximum, maximum ati jeh. Ajeh chu, hilang ati le, hilang jep a che le chu kholou chu. Ana ngai uva tun, ka mo sei mei mei hilou. Nineveh a che ai le 500 miles a lampi di, na. Tua Tarshish langa che khu 2500 miles. Bible geography ka jil hi chu. Bible kimo jil hilou. Bible geography jong kijil hi chu. 250 miles khu na phone na dong lang, Google dong lang, kilometer ijat ham ti le chun, 4200. 4000 le kilometer 200. Pathen thu anit nom lou jeh a, kilometer 4200 lampi chom a che ngap cha chu. A Bible sim chun asum ape in, a bahara ape ti kit nalai chu. Bahara ijat aseng dem. Hiche jan ni jan la ka khut ai le. Kanyakumari to Kashmir i che ai le, only 3700 kilometers bou ahi. Manipur a kona i che le, Kanyakumari i che ai le, 3800 kilometers ahi. Jonah che sanga gam nai jo nalai ahi thengtah se. Ga gel uvo Jonah khu Manipur a kona Kanyakumari cha sanga gam la jo che jeng hi chu thuman lou dan dan chu. Very great disobedience. Alen ngen, alen ngen. Teng le, very great flee. A jam mang tai ati chu. Pathen in asol le jam ta. Bung 1 chang 3. A jamna chu asao ba sao teng le. Very great, O sleeper. O imu pa ati. Imut jong adu, adu, a imut sih jong tohna san hilou. Ajeh chu, mi abona, akong ita kile di ta, mi abona um thei talou, ama chu nomtah a hai dul dul nalai ti chu. Ajeh chu, athuman lou khu, kichat nei talou. Tun meipum a gin teng le, thi ding kicha hile imut anom anom di chu. Nati lou ha. Alen ka gol suh le, atam dan dan chu, agum tan dan chu. Teng le, khat hung chop kaning katin, great affliction. Athuman lou ta jeh a Pathen pan agimbolna jong totna san hitalou. Eiho banga i el themkhat na, i kong themkhat na, i luchang themkhat na te mai mai hitalou. Ngapi sunga, ana ngai uvo. Nute, nunga te ho ana ve uvo. Ngapi sunga anang deh deh khu. Ali chu, anako sunga lut, akam sunga lut, di chu, kidam di dan dan chu kagel tu. Na. Kei kaneo a pat a actor kahi jeh a na. Ethema, acting adei a kadei. Wa, Jonah ngapi sunga nomtah a umlou beh di chu. Nang deh deh jeng iti bol jong le katai o, kidoi ta mong mong lou. An ne tui ji don ji um talou ding, hai ji um talou ding. Hiche lai tah chu. Ya ama chu alou chal lheh vanga Pathen. Hung lungnem jeng ta. Hung tao jeng ta. Ngapi sunga tao. O, kati. Thuman louna len. Akigimbolna jong alet a len. Hung chop kan kit ing katin. Teng le khat chop kan nalai ing katin jou le sei dingin. Great exceeding displease, displease. Pathen in Nineveh mite ahin huhhing ai le. Sochat sai ai le. Jonah lunga hung lunghang kit ta. Ol lunghan lou chu. A Bible a sim leu chun na. Athan um dan dan chu. Hoitah a kholto chet ahi. Hoilai ham, bung 4 chang 1na a, great exceedingly anger. Exceeding akiti teng le, aval a lunghang jeng ahi. Kipa le kilom tah, thuseina mi peng tah, lunghan kit a lunghang jeng. Kati o. Teng le, Pathen chu great patient. Pathen lunghang nailou, hilai tah. Hichan geiya phatmo vanga Pathen lunghang nailou, Pathen in bolcha nailou. Na. Great khat um kit nai. Jonah hi amitmo hen hun vanga. Matthew 12na chang 40na in. Jonah ngapi sunga sun thum jan thum um banga, mihem chapa jong sun thum jan thum di. Jonah khu Big Bible illustration hung sodoh kit chu. Athuman lou vanga. Praise the Lord. Na. Kidang kasah dan dan. Jonah hi themgao lah lah thumang lou pen, louchal pen pa ahi vanga, themgao ho lah lah a alen pen pen. Ajeh chu, Jesu Christa vetsahna hung pang pha peh peh kit chu. Chu ngailutna alet dan seina ahi, ngailutna in thil ijakai bol thei dan seina ahi. Tila ju don pa chu apengthah ahile koiman ju don pa ti ti talou chu. Na. Hijeh a Pathen khu Jacob Pathen kiti chu. Abraham Pathen ahile pha chu, Isaac Pathen le pha chu, Jacob ahile Joseph pa chu, Joseph pa, ngaidam pa Pathen ahi jeh chu. Eiho sese dinga Pathen khu ahoi a, hoi e. Ahile hon chi ho kholdoh lou ka Pakai phai, pha jousen mo ti ti aphat ji helou kei a. Na. Mipa khat hah pen behseh a khaini hung lengdoh jeng atiu chu. A khaini ne hung lengdoh jeng. Pakai phai tile hung lengdoh jeng. A Jesu evangelist pun na ol seina ve hah pen jang a tile hah pen hung pen le khaini hung lengdoh jeng. Nana nuina ding ma kasei ahi. Tun aneo, Jonah lekhabu aneo 12 tah alen ngen kan gol ahi. Jonah thusei aneo, aneo. Thucheng get bou asei. Aki-it dan dan. Thucheng get bou asei. Hoilai Bible chang a. Jonah bung 3 chang 8, eight word sermon. Eight word sermon. Oh, val behseh jeng. Hujong ngailutna asei hilou. Ni 40. Ni 40 phat ape, Pathen pan phat ape jeh a chu. Ni 40 sunga naki khat le suhmang a na um diu ahi. Huhhing a na um diu ahi tilou chu, suhmang lang pang ngen tang. Na. Eiho jong tulai a, i melmate dia i tao popo uva ahile, eiho huhdoh dinga kitao in amaho suhmang dia kitao nom thimthim ta chu. Na. Eiho jong Jonah kibang, reluctant prophet kibang thimthim ta chu eiho jong. Jonah khun, ni 40 sunga na kisih uva ahile, huhhing a na um diu ahi ti naisai lou chu. Negative tah, positive tah sei lou chu. Negative tah sei. Ni 40 sunga na kisih lou uva ahile, suhmang a na um diu ahi. Suhmang ding chu adeisah mama jeng tina chu. A message aneo dan dan. Hijeh a New Testament hoitah kasim ahile, First Corinth bung 1 chang 18 na in, "By the foolishness of the preaching, God saved them." Pathen in athusei, angol a ngol thethu mangcha in amaho ahuhhing e. Mangpi ho tobang thusei jeh a Pathen mi ahuhhing thei, kidang kasah dan dan chu. Ken Billy Graham ho bou thusei a mi pengthah am katile, mangpi ho tobang thusei a mi pengthah thei chu. Athu mang popo le. Pathen thu dihchet, gospel dihchet sei popo le. Nang thahatna, kei thahatna hilou chu. I thep i hoi man a hilou. Athusei te amel hoi man hilou. Athusei te athep man lou, a degree asan man hilou. Athusei adih a gospel, unadulterated gospel, halpi beihel gospel ahi ahile, mi pengthah ding hi jeng. Ajeh chu Rome, sorry, Galatia te koma Paul in, o, kidang kasah khat chu, kachihdoh le nangho hi gospel chom khat na tahsan tauve. Hijeh chun, koi hile, kei hile, vantil le koi hile, nalah uva gospel chom khat hung sei um ahile, gaosap chang hihen. Galatia bung 1 chang 6, chang 7, chang 8, chang 9 sim dang sopite ho. Gospel chom ipi ham tulai sopite ho. I gamsung uva gospel chom atam atam ta, Jesu Christa hi chet lou. Na. China bol na phattheina chan ding ahi. China bol phattheina chan ding ahi. Maicham na in choi le phattheina chan ding ahi. Sopite ho, Jesu Christa helou kei maicham choi a phattheina kihilna ngen thang hita chu. Ha. Gospel chu Jesu Christa mi chonse ho din athi in, akivui in, ni thum nin, galjou ten thi mi chan in athou kit e. Hiche khu isei ahile aseipa thep ngailou. Kei sei lou, Rome bung 1 chang 16 vel a chun. Hey, by the power of the gospel. A gospel thahatna mama mi hung pengthah ding. Hijeh a Jonah khu athep jeh a thu, ngailutna nei jeh a mi hung pengthah ham. Athuman jeh ham, a sermon asot jeh ham hilou. A sermon sot lou ding dan dan chu second 1 a chai chu. Thucheng get bou sei chu. Ahivang Pathen pan phatthei boh in. Mipite ho lengpa jeng in jong, hei, gangchel a hi, announce hung bol tan, hei, lung igel diu ahi, chonset le kisih diu ahi. Saiip pon isil uva Pathen kom ngaidam ithum diu ahi ti uva, kisem pha uva. Pathen in ana ngai uva tun. Athusei aneo vanga, Nineveh khopi mite 1 million. Na gel uvo, 1 million pengthah ahi. Jonah in loupina chang talou. Praise the Lord. Koi in loupina chan ta? Huhhingna chu, Jonah bung 2 chang 9, huhhingna chu Pakai a ahi. Khatvei seikhom ute. Huhhingna chu Pakai a ahi. Meitei gal a hin johsah le, Naga gal a hin johsah le, ithi gam lou vai le, huhhingna chu Pakai a ahi, nati ding ahile Pathen pan lolhinna nape ding. Hethem ma? Meipum thahatna nati kha uva. Ahilou vai le, eiho ihat jeh uva, VV atam jeh a, ihin ti vai le, ihung kijumso mai thei uve. Hua poimo poi ti nailou ve. Blind faith kiti, tahsan na len behseh in, thingnoi jong ngai hi e, VV jong ngai hi e, tina leu chu hilou e. Ken kasei dan hethem diu chu, self protection chu Pathen pan jong phasah e. Ahivang gal ijoh ding vai le Pathen jal hi ding, ajeh chu Kukite hi tua hi, alen alen, mi thum kiumkhom, na, Meitei, Naga, Kuki kia. Hiche umkhom, atamjo ten hung bolcha ding lung agel hi chu. Hilai tah isohcha vai le kei vang Pathen kasuhmil thei mong mong lou, double double a hi Pathen kathangvah vah jeng ding. Na. Jonah in thucheng get bou asei a, mi million 1 apengthah, koi in loupina chan ta? Pa Pathen loupina chang tau jeh a. Jonah jong nom ta, ngapi sunga, Pakai, Jonah bung 2 chang 9 ama asei chu, huhhingna chu Pakai nanga ahi, ati le, phalak tah a, ahin ludoh le. Bara pi ngai sese le, hua, Tarsis lang gagei peh ta chu, ngapin hung nung pu kit in, tua hi, ajou a, anop louna beh, Nineveh khopi kom tah, ahin ludoh le. Jonah in, nathu mang tange ti ahi jeh a chu tua chu. Nga, anat neng nung komai tah kithi theng ni chu kaginchat dan chu. Na, hitin kimai jol jol ve ta, ui hen hun in, thase tah in, seilou theilou tin, seilou a phamo tin tin, sei mai mai ve ta. Asei mai mai vanga Pathen pan phattheiboh in, mi million 1 pengthah. Oh, kati o. Hiche pi khu Pathen agel kholou ding. Kagel tang vo. Mi khat bon apengthah le, Luke bung 15 chang 18 sim leu chun. Mi khat apengthah le van gam a, vantil te kipa ati chu. Ahile mi million 1 pengthah kiti chu. Ate yo, ipi ti dem sopi te ho. Ehon khat veve le quality isei sei sei va, quality isei va, quantity lang idon lou chu. Bible hoitah in ve chun quality le quantity ani a poimo dan kibang chet e. Ajeh chu hoitah khat ve study kabol ahile. Talent 5 ape pan 10 amu in, khopi 10 chunga vaihom in ati chu. Loupi lam sopi te ho. Koi tobang khan Pathen na hi, akidih phot ahile kitam toh hijongle, akidih phot ahile, ana ti hi tang sopi te. Natam toh le, nadih kit nalai natam toh le, tampi tah namu ding. Toh tam ding. Hijeh a Motbung Houbung Missionary Board ten tamtah natoh uva le, tamtah Pathen pa koma hi return namu diu ve. Ajeh chu Psalm number 126 sim leu chun, o, hoitah a lou kona, achang hoitah bol a, achang hoitah bol te chun, achangphal hi in langa kipah tah a pu ding ti chu. Lou hah bol a ibol ahile, pot 100 imu ahile changphal hi truck a kitol jeng ding, in kipo jou talou ding. Ithaset hen hun ahile, pot khat pot ni chu, iluchang a jong kipolut jeng ding. Nei them ha. Hijeh a quantity. I believe in quantity. I believe in quality. Both important, very important. Idih phot ahile, imacha bol hih jongle, missionary gahi khel khel hih jongle, missionary box a imacha sum he hih jongle, iphat a, iphat phot ahile toh man kisang tho tho na ve ta. Nasan ding chu ahivanga, nang bang banga theng, nang bang banga pha, missionary box a jong atao a pang teng le, a box a jong koi, chuteng le, hua, missionary natong te ho jong khat veve le, kala la le, asa bang ani nesa ho chun, ai, tampi in kisan diu ta chu. Na, chibai gabol ho ding ding bang chu. Eiho pi khat veve le, chibai hom jong ithao si chu. Hoila toh man isan diu. Khatvei pastor pa ajo kachibai man lou, chibai mong mong nge. Na. La sa lai ta hi je. Na. Aman kani welcome man hi ate kiphat lam. Kei welcome ngai lou, kei chu tui bang long khom ding ti le, aken ahile long ding jeng. Tou lun thei lou, kei a su lun ding, lampi um phat long ding jeng. Na, missionary kahi chu. Mi pachat kihol sese ding ham. Na, thasetna ding, muisetna ding kihol ding ham pasal. Nati lou ha. Nunga nahel uva, naneipi ding nahel lai uva, khatvei nahoupi lou jeh a chu, kit te nache lou ham. Nahoupi hijongle, nagache kit thotho chu, nati lou ha. Akit a nahoupi lou, nache kit thotho chu. Akit a jong, nahin bol bol ahile, chai chai naheu. Adang in houpi nom lou a bu ne ne tam be ahin ti chu la. Sini chu mai an li lou a kipa tah na kinungle hilou ham. Ma. Ka kholang uva, Lamka langa, try, try again ti khu, sappao helou pa khat in. Mi khat in, nga matna ding ngoi khat ana doh. Anga ana mat, anga la le lunghang behseh, try, try again. Ama ti jeng le. A meaning um lou, ama gel dan a chu, sappao in ka bol chai ti na. Bol tei, bol tei, bol tei le chun lolhing ding jeng. Paul a khu gel le chun ve tang o. Ka lhasetna toh, ka toh molso ding ahi pou le, ka hinna jeng jong ka ot, ka it cha poi. Khatvei sei pha kit inge. Ka lhana toh, ka lhasana toh, huhhingna na toh, missionary na toh, ka toh molso na ding ahi phot le, ka hinna jong ka it poi tai le, ka malpi a kham jong kho ka sa poi. Ajeh chu kenga che tei ding chu gari um lou chu ama khang lai a. Na. Tui khanglen a che ding kichatna um tei ding hi chu. Ajeh chu tui khanglen a na kitol kha nai lou ahile kichatna het lou ding hi. A na kong hi hoimo thim hen lang hile kha kichat a um ding. Na. Kei Bombay a kona Elephantine kitin tin kilometer 20 konga ka che khu engine kong hi chu ahivang ka kichat dan dan chu. Paul phat lai ding ka gel ahile, ka Paul in hua solchah kong si atu lai ho ka gel ahile, kichat um ni dan dan. Hinkho kinem talou chu. Hiho CCP jao, mi ajep nalai, kei khat maicha, Jesu Christa jal koiman hung jep kha nai lom lom lou chu. Ahung kiha ho setna pen tah chu, phat ka thum mai le, hung pe thei hih unge, ati khu, ana pen a ka gel ahi. Hethem a. Adang chu ngai phe lom lom kibeng kha lou. Jesu Christa jal a ama hi 49 vei, nga vei jen jen. 49 vei vei, nga vei mun nga a mol ane hi chu. Ahivanga, phuba la ding gel nai sai lou. Christa jal a thu jou jen. Na. Tunia houin na kai pon tho jen, mi khat na mu phu su hen lang le houin na hung kai kit, na hung nung kai kit ta le. Na nop vai na kikai vo ka nga e, na ti mai thei diu chu. Paul chu nasa ka sai. Tunin, God has a mission field. God has mission field. Solchah bung 1 chang 8 na i sim a ahile, nangho Jerusalem, Judea, Samaria, vannoi pumpi a ka thu hettosa na hung pan diu ti khu Pathen field ahi. Aneo lou dan dan chu. Nineveh a alet bang bang a, tu vannoi, tu New Testament eiho houbung khang a, i mission u neo lou beh jeng ahi. Neo lou beh jeng. Eiho pan a pan ngai ahi. Tunia hi, not only two, three missionary. Pathen pan ni le thum a kidoi lou ding ahi jeh chu, Matthew bung 9 na na sim kha lou ham, 36, 37, 38 a. Pathen mi, Jesu Christa in mite ho vet a ahile kelngoi apu bei bangin amun. Akhoto a lungset lheh jeng e. Hilai lungset ti khu love tilou, compassion ati chu. Compassion. Alungset lheh jeng e. Hijeh chun aman, o, veuvin, alou chu alen lheh jengin, atong ding mi alhom e. Hijeh a alou neipa, alou sunga agah bol theipa, sir, Lord of Harvest kiti jong wrong translation hi chu. Lord of Harvest ti le alou seina chu, harvest ti teng le, alou a kon a hung gah suh seina chu. Hua na tao teng ule missionary hung sol ding khu Pathen ahi, tina chu. Na tao teng ule Motbung sunga jong missionary thum seh seh hilou. Tamtah hung umdoh thei nalai jeh chu. Motbung a mi thum seh seh toh ding nga nga, i nga nga vai le. O, mi apengthah lou a lhan mol lem ding tam a tam ding chu. Nati lou ha. Mi khat mi ni toh ding hi chol chol lou chu. Mi tamtah pan ngai ta chu, thing ta sei a. Na. Tunia houin kai mi hijah, akai lou hijah sanga double triple a tam ahi ahile, sopite ho, Pathen natong ding mi lhom mama hilou ham. Na. Hijeh chun Pathen pa field hi, alet alen ahi ti geldoh le kanom e. Chuteng le Matthew 18 chang 19 na, namtin koma ati. Eiho bou hilou, eiho phung le chang bou hilou, namtin koma. Namtin koma, cheni chu namtin pao het ngai chu, namtin pao het lou le namtin koma kache thei lou chu. Ken tunia Thadou pao hi, Thadou te lah a Pathen thu kasei nom jeh a Thadou pao kakijil ahi. Thadou jia kanei ahi. Ken Thadou jin kanei kati le min, na ji khu Kipgen te hi eiti. Pen ken koi khu Thadou hi a koi khu Kipgen kahet thei talou. Kei le Thadou ji nei ka kigel mama jeng. Na. Kaloipa Hegin um am. Ama aji Motbung te Lhouvum ho ahin. Kei kaji Kipgen ten, kei in hou ten le, nang nanupa te ahin ti ji. Inupa te thakhat hi su. Ipi nang a Kipgen le Lhouvum nakhen, ken khen teitei ham. Thadou pao kapao nom jeh a, Thadou pao a thu kasei nom jeh a Thadou ji kanei. Ham lou kei a. Semte sunga ji di tama tam e. Kei a plan ahi theng theng a sei a. Ka story ka background he ho dinga, na. Kei Motbung a kahung tu sung bep hilou. Solai Apex a kipat til lai pat a la kana hil, kana hil, ijakai kana bol peh tas. Na, Motbung a dinga hi missionary kahung konna sotpi tas. Kasei nom chu tuni in. Namtin koma nache ding namtin pao nahet ngai, namtin pao kihet lou hijeh a. At least ei pao toh pao dang khat het teitei ngai. Tun ken sap pao a sei theina mun um a le kasei thei maimai hi su. Hindi pao didi khu sei thei leng kathanop di dan dan chu ji jam lou di. Ahivang Hindi vang kichai deh jeng kei, kei vang chu hithei lou e. Jil leng jong kakum bei di hita jeh a kabol thei talou e. Hijeh chun aphapen tah chu, nupate Thadou te lah a Pathen natoh di atam e, ti kakimudoh ta chu. Na. Mon ipi pi boipiu ham, boipi dang dang aneo ken la kate, Pathen thu apoimo dan dan u la kamu le. Nahi da. Bazar kakai teng le kamu. Khosunga kahung vah teng le kamu. Houin kakai teng le, akai ho kaboipi lou, akai lou ho kaboipi. Ajeh chu ka missionary lungthim khu. Akai lou te chu ken kalungset khu. Kai te lasa ho, tunia lasa ho bang them di set kit nalai u na. Pastor pa koma kadoh le nupi ngen chang ahi ve. Nupi lasa iti thep lom lom jong ji jam. Ahivang non, ijan them lou chun jong hu akai lou te aja lou hita chu. Agel tamo. Wa kai lou koima nang hilou, na insung mi ngen chang, na phung sung mi ngen chang hi chu. Nagel kho lou ham, ti nom kahi ken. Nagel kho lou ham. Tua Lazar le mihaosapa khat meidil a khat vangam a kivetto thei bang ana hi ahile, Motbung a apengthah lou ten, "Oi! Nang huhhingna ding bou nana gel kho, keiho neina nahsah lou," hung ti mai thei ve tau. Nati lou ham. Selfish a sang sa mai thei u chu. Ajeh chu Paul in, "Mi jouse thisan a kathenge," ati khu ipi ham seina ham, mi jouse chu ahil man tina hita chu. Na. I khosung kihil chai lou lai hi chu, ajeh chu missionary angai e, a field alen mama jenge, katina ahi. Nina hung lut tange, God has a mission message. Mission message khu ajou a isei bangin Jonah in akon ding bou aboipi, akon ding ada bou aboipi. Anop lou bou aboipi. Jonah lekhabu khu Jonah thuman lou ngen changa kichai hi chu. Akonna toh athusei achom achom nadoh leu chun little. Khatvei sei phakit dinge. Jonah lekhabu ahahsat mo dan nahet nom uva ahile, Jonah sunga hi, Jonah thumanna lou, athuseina khu neocha khat, adang sese khu athuman louna ngen chang. Mi apengthah jou nunga jong lunghangin, Pathen pan bung 4 khu ipi ham, Jonah bung 4 khu ipi ham, Pathen pan um kung khat ahin khansah, thakhat a. A um chu, eiho banga ol ol a khang lou, phut ta hung khangdoh, ajeh chu Pathen bol ahi jeh a chu. Ajeh Jonah chu nisa behseh a hi, a umna lima hung toh le nomsa nuisat su chu. Pathen pan gangchel a lung akoi a, aneh chaisa le, hung lunghang kit ta chu. Alung chompa chu hung lunghan jong, achong agang agang, alunglhai jong agang agang. Ahile hung phun tan, Jonah, Pathen pan sei. Hia um chunga nangman tha nanei ham? Akhan jong tha nanei lou, athi kit jong tha nanei lou. Hujeh a Nineveh te nagaseipi khu tha nanei ham? Nang chihna pengthah hi ham? Ati ahile, Jonah khu bung 4 khu sim leu chun Jonah akam hup chet ta. Big shut up. Very big shut up. Jonah in Pathen donbut thei talou. Tunia Christian kahi tia, a inhing te pengthah na ding, a insung mite pengthah ding, anu pengthah lou, apa pengthah nailou te donlou a um sese khu. Big shut up. Kium thim tang u sopite ho. Ajeh chu, nang seh seh dia vangam kisem hilou e. Vangam khu, Tangkhul ten, eiho, jel ho mi, eikhoi gi original eikhoi, ati tobang hilou. Vangam khu. Tua vannoiya billion, billion, billion um ho sese jo abona dol nalai ding Pathen pan. Do ong thet nalai hi jeh a, ngailutna khang asuh sao sao nalai ti sumil lou diu e. Vangam khu eiho, Manipur tobang hilou e. Manipur khu tua akihuphul tu hiu chu. Meitei teng keiho gam akichai tai, Naga teng keiho gam kichai tai. Vangam ta huphul ding hilou. Ka tahsan chu vangam ahi, ka room hi kilometer 1 square sanga len jo ding. Khatvei sei pha nge o. Vangam a ka room, ka chenna ka room ding khu kilometer 1 square hi ding ahi. Alet ding dan dan chu. Ajeh chu khatvei Bible a hoitah hisap kabol le, thuphondoh kavet ahile, adung avai, achung anoi abona, 1500 mile hi ding ati chu. Hiche sung let ding dan dan chu mi ijat a ket tadem sopite ho. Kapa in a umna ding mun tampi aum ati. Nang le ken tampi tile hah tamlou chu. Sapten tile len jep chu eiho sanga. Na, simte pan tampi ati san sapte khan very huge chung tile len jo di chu. Sapte sanga Pathen pan tama tama tile hung len jo kit nalai chu. Namat doh thei u chu na sopite ho. Ken vangam hi ol neo lou dinga, na, kagel e. Hijeh chun alut ding hi mi kivat nalai, len val behseh, kolong nalai behseh, mi mu tham ding hi nailou, a in dim thei nai doi doi lou ding hi jeh chun Pathen pan. Hey, ngailutna khang chu, hem khat asuhsao beh beh, asuhsao beh beh jeng chu, Second Peter bung 3 chang 9 sim leu chun. Pathen hi mo gei sang ahipoi. Mi jouse chonsetna hung kihei uva, ahung pengthah nei diu, anga, anga na jal a, gei sang tobang a kilang ahi. Ati ahile sopite ho. Motbung a anga tampi um ding ahi. Asei ding mi lhom hen hun vang uva. Anga, anga hi mi atam a tam ding. Ajeh chu, chi u le achi tah, chi tah beh ding hitau chu. Nung mu kit ding hitalou chu. Hijeh a pengthah lou khat chi, achi khu gel a chun, lungset um dan dan chu ajeh jam lou e. Amang jel hi jeng ahi. Pengthah te chu ana thi ahile, Pa koma reunite. Kisukhom kit ding hiu chu. Khat ana lhung masa ding ti thu hi bou chu. Hijeh chun, a message chu ipi ham tile, a message chu, John bung 3 chang 16. Pathen in, vannoi mihem. Ethnic mihem alungset behseh jeh in achapa chang khat. Hi achang khat kiti khu Pathen in khat bou nei jou a nagel lou diu. Kei oija kahi. Pathen in chapa khat nei ham ham. Aban nei but talou. Dan a nagel lou diu. Hi a Pathen chapa chang khat akiti ahile very special. Ama tobang umlou. Peng lou ding, tonsot a jong nung peng kit talou ding, iti pa khu, nethei ma. Jesu bang um talou ding. Hiche Jesu chu itlou kei a huhhingpu ding ahin pe. Hiche Jesu in jong, kei chu mihem chapa chu, amangthah ho hol ding le huhhing dinga hung kahi, ti kit. Athu asei maimai hilou cross a, linglukhu a khu, amai, akhut, akeng, abon a tel deh duh a jep jeng u. Tengle cross a ahi ta. O, kachai tai. Hi a ipi achai ham. Huhhingna na. Missionary ten asei ding sermon sese khu. Nang bol beh ngai talou asei a napan mai mai ding Jonah in. O, napengthah na ding un tahi, imacha pan ala lou. Asei mai mai le, mite lungsung chu Pathen pan drrrt ati le, apei nang jeng le, tobang bang ahi, mi hung pengthah theina dinga Pathen pan na atoh. John bung 3 chang 16. Gospel tahtah chu Jesu Christa mi chonse ho ding hung thi e. Ken Bible chang Thadou pao tamtah by heart kabol ahitai. Kahin tet ngam ding ahitai. First Peter bung 2 chang 14. Eiho chonset jouse chu aman athipum a pon, thing le gei a pon, ati chu, aloupi dan dan chu. First Peter bung 3 chang 16. Eiho aphamo te ding aphapa ahung thi in, eiho ama khel a, ama vanga huhhing ichan theina dingin, Pa kom ahin lhut theina dingin, ati khel khel chu aloupi dan dan chu. Paul in hiche chu a message akihet them a, kei, o Corinth te, First Corinth bung 2 chang 2 chang 3 isim ahile, nangho koma thusei nal jeju a, eloquence of speech a thusei a hung kahipoi, ken kasei nom chu, cross a kikhai kang Jesu Christa thu ahi, ti chan jeng. Loupi dan dan. Missionary ten ipi message sei sei diu, chihna sei ngailou. Science thep ngailou. Ipi pi bol ngailou. Necktie jong kih ngailou, thengtah sei a. Missionary ni. Ka phone ka kisuhset e. Necktie jong ngailou e. Tunia hi dan dan kahin khih e. Motbung area, Leikot area hi, lhagao mangthang ipel tahtah ding necktie ngailou e. Ajeh chu, anam la, anam la umlou hi mi. Na. Nga hi hoilai um ham. vadunga nga um ahi. Hijeh chun hoilai mi um ham? Chonsetna mun hoa mi um ahi. Hijeh chun hilai kaget ahile, Pathen pan missionary field anei e, vannoi pumpi ahi. Pathen pan missionary message anei e, Jesu Christa michonse ho dinga hung che ahi. Sei ding hijeng. Hiche seinom sese chu, akondoh a mi pengthah dih tah le akondoh le missionary hijeng. Ama chu missionary tin atalpang kisun hi ala, tele tolop kipe hih jongle hijeng. Na. Aloupi dan dan chu. Tengle akon ho bou khu missionary a, thanom a aum ahile vang chu igam u chal lou beh ding. Apengthah jousen, hijong kei kin ahi, kei kin ahi, iti thei tengle. Aphat a, achal a hung chal bep ding. Achaina a, God has a mission method. A mission method chu ahile, Pathen pan vantil mang lou. Pathen pan huhhingna thu sei dinga vantil mang lou. Nana kimelchih den den ding u. Vantil amanna mun atam atam. Mary koma, nao nanei ding ahitai, nahung gai ding ahi ti jong khu vantil aseisah mihem jang lou chu. Ahivanga, Bible sun ding khu Pathen pan vantil mang lou. Bible sun jouse, Mosi ho hile, koi koi, Ezra ho hile, Isaiah ho hile, John, Paul, kiti ho se, mihem, eiho tobang bang mihem aman. Huhhingna thu sei ding jong vantil mang lou Pathen pan. Vantil mang le, evangelist dinga sum sen sen ngai lou ding, gari jong ngai lou ding, car hoi hoi jong, bike hoi hoi ngai lou ding, lhung chet chet jeng ding u. Acholam dinga, achadonna dinga, 1000, 2000 jong kipe ngai lou ding. Na. Hoilai ham khat thu kaseina a, nachadonna ding te 5000 tahin piu, 5000 cha hin don ding vang chu kikham mong mong inte. Na. Ken jong min cha nadonna ding ti jeh a, imadang a kajat lou cha donna ding in a kaman man. Koiman na an ding ti khalou chu. Nachadonna ding. Nalampi man ding. Lampi chu hilai toh la chaldang kikah, imacha siki jong sen ngai lou chu. Lampi man ding jeh a sum kakoi koi jeng. Missionary box a kahung kheng up ding tang kei. Na. Kasei nahet them chu sopite ho. Pathen natong te hi, atong mong mong namu uva ahile, boh tang u, chance la tang u. Nang nakon pei lou jinga, akon te napachat kit lou ahile. Pao ngai lou tah khat um mange, doi si ipi bol go nahi ham. Nei them a? Thadou pao kakijil ahi. Simte pao a doi si umlou. Akon a jong pang nom lou. Akon ho jong support nom lou. Akon ho jong ana taopi nom lou nalai te vang chu kade. La di be. Hoitah in nangai uvo, Pathen pan method, method aman ahi Pathen pan. Eihon jong method inei u na. Pathen in mihem kajat ding, mihem hi akon ding loi. Tam hung nom lou, akon dinga mi hung tam nom lou ding, akon ho support ding hi mi atama katamsah ding, atao ding loi. Na. Ahile, Motbung houbung, akon ding toh, atao ding toh, asum podoh ding, donor ding, hoitah a kisuhtoh chet u hinam. Ajeh chu missionary hi, missionary natoh hi, eilunggel lou chu. Pathen pa patdoh hin, missionary enterprise. Enterprise kati teng le, tun dukan khat hong tang, business khat bol tang, a success teitei dinga, by any means, na natoh ding hi chu, nati lou ham. Hijeh chun Pathen pan method anei ahi. Koi tobang ana tong dinga dei ham Pathen pan. Ama dinga palai dinga dei. Ipi palai bol ding, Pathen toh kicham un. Pathen hi alunghang ahi nachunga. Nachunga alunghanna adamna dinga Jesu Christa maicham phunga kelngoi bang bang hung kilat ahitai tun. Jesu Christa jong Pathen kom nai tang, Pathen toh kicham tang, ngaidam thum tang, Jesu Christa huhhingpun sang tang ta, mi ijol ding ati chu. Paul in 2 Corinth bung 5na chang 18, 19na, I beseech, kahin nge e, ati chu. Appeal kahin bol e. Sappao Meitei pao. Meitei ten appeal, appeal jang mun se, be sen. Ken til laiya Meitei pao ham kana ti chu. Athusoh uva, appeal toukhre, appeal toukhre ati tiu le. Sappao na hi, na. Appeal ti chu, nge. Hey! Thil le chin tonsot meidil nache ding chu. Tua nakingolsah nom nasah vanga, thil le chin tonsot meidil a nom ding chu. Chusang chun, tu pen Pakai huhhingpun kisan tang. Tia hi, mi jol jol jeng ni dan chu. Missionary ten, khatvei kasei anom teng vel sei kit tahih inge. Hita, inu pai pai jeng tau chu. Na. Obedience believer, obedient church, committed church, consistent church, compassionate church. Pathen in mi thot ajat nom, hitobang koima ajat nom ahi dem, committed, akipumpi mong mong. Akipumpi kati tengle kalunga khat hung leng jel e, Isai bung 6 chang 8 na veu vo, sopite ho. Pakai in koi ham, keiho dinga che ding, keiho dinga kasol ding koi ham tile. Isai in, kei ka um e hin sol in, ati chu. Tulai a sopite ho, kei ka um e hin sol in, ti ngam ki um talou. Khatvei hoilai insung khat a maicham ein bolsah uva, achapau hi center service asutsah got u. Hitia hin sei chu anu hung dingdoh a. Oi pu, kachapa ding eitaopi o, maicham hung koi nge hung taopi o. Ken center service sut itam tile, sut jiji, mu deh deh, mu deh deh, mu thei jep lou ati. Ahile Pathen natong dia, Pathen adei hi ve ta o katile, seidoh hih tang chi chu. Najao ham sopite ho. Mu deh deh, mu deh deh, mu lou, mu deh deh, mu deh deh, mu lou. Ahile Pathen natong dia, adei teitei ve ta katile. Chi seidoh hih tang. Oh, akichat dan dan chu. Na. Pathen na hung tong kha kha inte ti chu. Ipi amu sang jo ham ti taute tun. Avet sang jo chu center service a ha le na le na amu dan chu. Ana ngai uva sopite ho. Pathen natoh let dan dan chu. Alet jeh a nanop lou ahile thu chu um ahi. Neo nasa nanop lou hile vang chu nadih nai sai lou ahi. Ha? Pathen natoh hi neo nasa uva keiho tobang nen vet uva ahile tolop kasan lou, imacha kanei lou namu uva, nakichat u le bou thu chu um hin tin. Pathen na vang khu nangapchat lou, loupi behseh a nangapchat lou hile vang hinge kakipah e. Sapte, America te khat, apa kum 40 lang pat pastor na ahin toh ta, hung te ta. Ahoubung phuhdoh hi achapa, ahin sem sem a, abana, ama bana hi pastor a dinga semdoh ta. Athi kona achapa koma, Boi, hiche houbung a hi pastor nahung pan ding kathi tengle. Lekha them tah nahin, melhoi tah jong nahin. Itobang, iham tia, America president dinga min nadei jongle, na pastor toh muna konin kum suh hih in, ati. Mi nasat dan dan chu. Min go, president khu kum suh a gel chu. Eiho chu ipi kisei le. Min president dei le pastor ding nahi lai. Boh tou le in, iti diu ta chu hon. Na. Koi pau hita dem, boh tou le iti khu. Na. Center service i gel sang dan dan. Tunia nahon nen vet sang lou uva, leng ho leng, Pakai ho Pakai, suh kihi chu thupi dan dan chu. Na. Tengle mi khat apen thah ahile. Hia leiset a in mun lou mun tamtah tah i lam ho sanga vana hi. Tua akineo jeh a hi o, nahet them thei lou. Ken jong kahet them thei lou. Jeh chu First John bung 3 i sim a ahile, deitah ho, sopite ho. Tua hi van nahet thei lou lai ahi. Ahivang nikhat tengle, ahet tengle, ajeh jang um talou ding ahi. Lhagao gam a chu ajeh jang um talou ding. Jeh chun tunia kadeisah, ka sermon chu hiche ahi, akhum khana dingin. Pathen in missionary hung pangin, Pathen in missionary hung solin, Pathen amatah missionary hung kon bana missionary hung solin, tua Pathen in a missionary ding a field neiyin, Nineveh khu ama ahi. Jonah gathep man ahi, Nineveh hung pengthah hilou ahi. Chutobang banga vannoi pumpi jong tua hi. Tilai a eigam ho bang, kum 100 masanga hi, Pathen helou te in hene lai u chu. Ha? Ahivanga gospel hung lenglut in, asei ding missionary hung in. Hilanga dinga Pettigrew iti diu ham, hilanga Robert Wilkin iti diu ham, adang dang. Ahilou Thadou sunga jong hi keiho simte ten jong contribution themkhat kanei u ahi. Reverend Khupchinthang kiti ho, Reverend Thanglenkham kiti ho, Reverend Lamkholen kiti ho. Na, huhhingna thusei Pathen lungset a hung lut jong mi um ahi. Na, tun kei kahung kit in, adang dang hung um thei lai. I pan uva hi, eiho jal a jong. I gamsung hi chal ding ahi. Pathen field anei hin, nina Pathen in message umsa, eiphuhthuh ngailou, seithem ngailou, lelthem ngailou, dangnal ngailou. Dangnal mana thusei, Kuki sunga dangnal jeh a thusei tama tam. Ahoulim a le nui nui thei nangen, nui nui thei nangen tama tam. Pathen chi ho dinga hung dei nai sai lou. Gospel sei dinga hin dei. Tele athum alina, athumna, Pathen in mi thot anei. Pathen in nang le kei huhhingna hung changsah masa in, tun mihem ngaman dingin nasem inge. Eima ma kong semdoh hung jang nom e. Tujan, keiman kahin tep nom chu. Oi pu, kei kapengthah kahitai, nati ahile, nang jong Pathen missionary dinga nadei e. Ipi nadei ham? Akon ding nangapchat loule, a donor, asum a pang ding. Asum nangapchat loule, atao ding. Kisutdoh uvo, goer, donor, prayer. Ahivanga donor le prayer jong khat a koi thei nalai bon e. Asum inei lou ahile, kei kanei lou pi chu. Kon jong kon lou, sum jong nei lou hi ahile, atao a pan thei, atao khu aneo hi naisai lou. Tulai hon taona isei teng teng le, taona be kibol le phante. Be ti lai tah khu la doh tang sopite ho. Taona khu anasa penpen hi chu. Taona be iti khu neo behseh. Hijeh chun tunin kahin tep nom chu, Antioch houbung bang bangin, eiho sunga jong Lhagao Theng in, ama khu sol ute, pan la khom ute, ti thei ule na. Chomcha khat imit sing soh kei ute. Pathen thu aman tam behseh in kei dinga hung sei kahi poi, kei kithupisah dia hung sei kahi poi. Motbung khopi hi lolhing a, i khopi sung uva, apengthah nailou te ho. O, iti bol le, amahon jong eiho bang banga kam bem bem a Pakai hung hou thei ding ham. Hiche ngaito angai tai, angka bol khom angai tai, enterprise khat hondoh angai tai. Ahile, Ojapu, Pathen thu kaja in, kei jong phat khat laiya ana pengthah kahi tai. Missionary natohna a kei hi pan kana hah la jou lou ahi, nati ahile, nangma nakihet mama de. Oi pu, kei kana pengthah missionary tohna a, akona kapan lou vangin, asum a atao a kana pang e, ti jong i umda lou diu e. Mi abang khat ahi ahile, oi pu, kei kapengthah lou lai hi, ti jong um nalai ding. Apengthah lou sese ana ngai uvo, missionary field nahi uve. Apengthah sese khu, missionary worker nahi uve, ti kisumil hih uvo. Apengthah nailou sese, na insunga pengthah lou um nalai le, na insung hi missionary field ahi, geldoh uvin. Nang napengthah nailou le, nang lungsung hi missionary field ahi tin geldoh uvin. Nang napengthah ta hi ahile, nang hi missionary worker dinga Pathen pan nadei ahi. Nakon ding ham, nakon jou lou le, asum tua napan ding ham. Asum tua kati teng le, mi koma bep pe ding hilou, missionary box sunga nakhe ding hi jeng. Na, kikhe khe jeng. Ahivanga, kikhe tam nalai hen lang hile, Pathen na nasatah a kitongdoh thei. Thumna a, akon jong kajou hih e, asum in jong imacha income nei kahi e, atao, anasa penpen atao in napang nge ti ahile, Matthew bung 9 chang 28. Taovin lou neipan atong ding ahin sol theina dingin. Thil khat seh seh. Thuseipa, tujan kei Pathen aw kaja in, kei jong mi pengthah kahin, kei jong tunia pat missionary natohna a, akon ho tosot dinga, hahpan a kapan ding ti sesen khut dom ute. Adom sesen, khut dom sesen dingdoh ute, Pathen loupi dingin, hangsan tah in. Dop le dindoh kibang lou e. Kasei nahet theng mun suna. Kei mi pengthah kahin, missionary tohna pan jong kala in, hahpan cheh cheh dingin tujan in Pathen angsung le Pathen sopa masanga, kei tujan in athah in kahung kilandoh kit nom e ti sese dingdoh ute. Kipa um behseh e, kipa um behseh e. Pathen in ithusei athona, ong ning khat a khemang lou dinga eikoipeh jin Pathen kathangvah e. Ahile atou ho sese, napengthah lou lai ham? Ahilou le, missionary natoh kiti hi, panla lou himhim jeng ding nati dan ham? Pastor pa kakou e, go. Lungset tah in hiche ading ho sese special prayer Pastor pan neipen tin, kei phat kichai nai ding ahi. Nangho dingdoh ho sese jal a, Motbung khopi le Motbung khopi pam langa Pathen lengna hatah a itoh diu ahi. Pathen loupina chang hen. O Pakai, tujan a nalhachapu namanchah a, nathu loupi tah, Jonah nangman nakouna a ngailouva, lam chom beh a che a ahivanga, ahung kisih a nangman nasan banga, tunia keiho jouse jong Pakai, neikounau ogin tampin ngai hih jongleveng, kahung kile kit nauva nangman neisanpeh jiji uvin namin kathangvah uvin ahi. Tujan in Pakai, Hepa, nathu loupi tah nasoh in aphondohna a namanchahna a, sopi mi phepi hin Christa nangma khetchetna aneina chungchona Pakai, keima tah kalsong thei hih jongleng, Taona beh a pang kate ahilouva ahile, ason beh in pang inge kate tia, nangman missionary khat hidinga neideisah nauva, mi jouse kalsonga seithei ding hijongle vang, abol thei a, abol theina, talent napena pang thei dinga mi sopi jat ahung kiphondoh uva nanga ahung dingdoh thei jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Amaho jouse Pakai nangman phatthei naboh a, Pakai alunggel sang uva hat le phajoh a Pakai nanga dinga akalson uva, amaho a kona jong mi tampin kitilkhouna le hatna anei theina dingin phatthei naboh dingin Jesu min katao in ahi. Amen. Praise the Lord. Phat hin la paipai inge kating. Kipa umin. Tujana missionary, sorry, mission committee hon, mission department hon, Reverend Mangpi Simte, Hoipu Mangpi, Doctor Mangpi, deisahna ahin neinauva, eihin dong uvin, ipi aboina um am, atin, imacha boipoi. Pathen thutah, Pathen thutah phongjal mi ho chu dei um ahi, katin mission department hon ahin gon nauva, Reverend Mangpin Pathen thu loupi tah eiphondoh theinau chunga, ama jalin Pathen ithangvah uvin, ahin gonga mission department ho chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Hoipu Mangpi hi kei a dinga ka senior ahin, BD nasim, nachai chu iti kum ham? 1990, 91 ahi de, 92 ahi de. 91. 1991 ama BD ana sim ahin, kei 1993 a BD kana chai ahin, 94 a BD kachai in Berean Baptist Bible College a, kei BD kasim laiya chu ama hi Bombay a lecturer a Bible College a ana pang tan. Pathen thu dihtah chepi loi khat ahin, ipi ham thenna hinkho, tulaiya theology sim jongle, chuteng le Pathen na kimangcha jongle, thenna hinkho iti teng le, chep le mom hinkho theng, sunglam seh lou, polanga jong thenna hinkho thupi sa lou jong tampi um ahin, ahivangin, ama hin, chuteng le keiho hin, hitabang thenna hinkho, Pathen thu adihtah jang kei hop hi kakihil nau kachepi u ahin, ama jong hi nasatah a kihilna thei tah ahin, tujana Pu Mangpin Pathen thu loupi tah eihung seipeh nau. Agilna Pathen thu dihtah seh hilouva, missionary machalna ding thu a eihung seipeh u hi kipa umin aman tamin ahi. Tujana, athuseina a, khatna a, Jonah Pathen in akouvin, akouna ngailouvin, lam kon jong hilou, akale lampeh a ache e ti chu asei in ahi, agil in ahi. Ahivangin ngapi oi sunga aum a konin akisih in, Pathen in ataona asangin, ahile Nineveh khopi a chun ache kit tan ahi. Thugil tah application chu ahi e. Tunin nang le kei jong Pathen thu hena sasa, Pathen in Jonah akou banga eikou uva ahivanga kinungngat, ijat inungngat hitam, ahivangin Pathen in eikou jing uve. Tunin Pathen lam jon u hite. Anina kitna, missionary chungchang thu aseijin. Missionary kiti hi athucheng Bible a um hih jongle, missionary kiti chu sol, Pathen natong dinga sol ahi ti chu kicheh tah in eiseipeh uvin. Official a appointment chang hih jongleu hen, houbung in eisol hih jongle, association in eisol hih jongle, tahsan chate jouse hi ihinkho uva hi missionary ihiuve ti chu athah in eigeldoh sah kit uvin ahi. Ihinkho, ichonnau, ithusei, ilasah a chu eiman mi hinkho semphat thei, mi kitilkhouna thei missionary ithei uve. Hichun missionary ihinauva chu abang chu kalsongin thusei intin, mi jouse thuseina akipepon, ahivangin abang chu thusei a kalsong thei hijongle, taona apangin, abang chu thilpeh a apangin, abang chu mitilkhouvin apangin ahi. Ti jong chu thugil tah ijauvin ahi. Aban kit in, khat aseina kit chu ipi ham tia ahile, kal jong kalsong dehlou, ahivanga akalsong ho jong tosot dehlou, lunglhahsah, dem bep seu ti jong aume ti jong chu, nang le kei ihi kha ahile, kikhol hite ti chu tuni lha in isei nom uvin ahi. Pathen amatah hi missionary masapen ahin, amatah hung kumlha a, Jesu Christa aman Pathen thu, mangailutna thu ahin poh ahi. Jesu amatah, Pathen amatah missionary masapen ahi ahile, nang le kei jong tunin Pathen eikouna chu ama nung chu jui hite. Tunin Motbung houin hi dimset e, atina ahi Pathen thuseipan. Mi tampi na kai jiuve, lungmon aume. Ahivangin akai ho sanga hi akai lou hi jat nga jat gup a atamjo ti jong chu ihe kit uvin ahi. Hijeh chun akai lou ho chu iti ikaisah ding u ham ti chu ahi. Hijeh chun Pathen in tuchan geijin, in His mercy and love, angailutna chu, ami hepina chu phat hi agei sangna, adei sangna lah ahi. Ipi jeh inem, vannoi jong seidau hite, Motbung mite ho, Pathen thu ngaisah lou lai ho, chuteng le houin kaina jot nom lou lai ho, pengthah nom lou lai ho, apengthah theina dinga phat hi adei sang ahi, lau hite, ti chu thuseina kona ilauvin ahi. Ajeh chu vangam chu alen alen ahin, nang le kei vannoi pumpi dolkhamset, ibon uva ilutna diuva Pathen in eigonpeh u ahin, Pathen mi ngailutna mi hepina adei dan hi tunin geldoh u hitin, Jesu Christa lampi jon ding le, chuteng le ajon jo jong chu inkho uva missionary hitaute, ti chu thupi geltah chu ingailhauvin ahi. Hijeh chun tujana hitobang Pathen thu loupi tah ingai ho, tunia nangin ipi nangaidoh am? Pathen thu kasei tengle nangin ipi nangaidoh am? Min asei tengle ipi angaidoh am? Tunia kei jong jingkah nilhah in Pathen thu kaseipeh uve. Hilaiya tu jingkah in jong Pathen thu gil isei uve. Ahin tun lhah in angaiyin kapangin ahi. Angaiya kapanna chun point phabep chu khilnan kanei jin ahi. Machalnan kanei jin ahi. Hichun ihetna kichai ahipon, Pathen thu khu ihetna kichai ahipon, ibaihatna kichai ahipon, ahivanga ei motivate na, eitilkhouva, eikalsonsah a pan angaije. Pathen in phatthei boh hen lang, Pathen lhacha pu jong, Pathen phatthei boh tahen. Thank you. Reverend Pu a kona Pathen thu loupi tah ho ingailhah u toh kilhonin, mipi ho jouse ikipana jalin khatvei ikhut beng ga beng cheh ute. Tun mi ni lasah gollhang Jangminsei le aloipa a konin vahchoi la khat ga ngai utin, chuchu kichai chai le mission chairman pun ama phat ahin lah pai ding kit dingin kahin hetsah e. Pathen loupina dingin, ana che masa Pastor Pagolin ana sem, Ngailut o nema eikopa ka Lal Jesu ti la hi Pathen loupina ding le ama geldoh jing nan hin sa inge. Hello, hello. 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 Lunglen vaiya ka um jiteng, ngailut o nemin eikou ji. Deilou tah chonse kabol teng, ngaidam o nemin eikou ji. Ngailut o nema eikoupa ka Lal Jesu, ngaidam o nema eikoupa eihuhhingpu. Thisan banga jantu Jesu, thu bang banga eisop thengpa. Ka Nunton lai ni, nop lai ni, eisempa geldoh jou louvin, Satan lamkal kana pole, tun kahung tai nahi jonin. Ngailut anema eikoupa ka Lal Jesu, ngailut anema eikoupa eihuhhingpu. Thisan banga santu Jesu, pu bang banga eisop thengpa. Mihem mitmun atheng bangin, guhthim hinkho mot sotna jeng, polam khankho nolna bei bang, sunglam hinkho thetna jeng bou. Ngailut anema eikoupa ka Lal Jesu, ngailut anema eikoupa eihuhhingpu. Thisan banga santu Jesu, pu bang banga eisop thengpa. Kadam lai hinkho twi mei bang, nga thuba pole dia nei dei le, nungson louva nanungjui ding, ngaidam thu simsei choi lenge. Ngailut anema eikoupa ka Lal Jesu, ngaidam anema eikoupa eihuhhingpu. Thisan bang santu Jesu, pu bang banga eisop thengpa. Pu bang banga eisop thengpa. Loupina jouse Pathen chang tahen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Wonderful. Reverend Pun phat mantam tah ahin pe a, Pathen thu loupi tah eihung seidoh peh nau chunga hin kipa thilpeh ipe nom uvin, kipa thilpeh kahin pehdoh masang hin, aman Pathen na atoh dan chomcha kaga seinom chu ahile, ama hin keiho koma asei chu, tua kahat pet, kadam pet na hi, Pathen thu kahet khamkham ho hi miho koma kasei lou ahile, kahung thi tengle kahetna ho jouse hi mohseh hiding ti hi keiho koma ana sei jin, hichun aman athusei ho hi ajuijin, tu jong hin, T. Chaljang, keiho Motbung kom cha hin counselling center jong hongin, houbung mite ho, khangthah ho henlang, tehse henlang, chapang hijongle, lhagao langa boina nei, pengthah theilou, pengthah noma pengthah theilou ho in jong, ama koma iche uva, ichangseh hijongle, Pathen thu a tilkhouna chutengle pengthahna jong inei thei uve ti chu kaga seidoh nom ahin, chutengle 2 Timothy bung 2 chang 2 khu, Paul in Timothy koma, keima a kona najah chengse chu ginchat um miho koma pesonin, chutile amahon jong midang aseipeh thei ding u ahi ti pa hi thupi a amanchah a, khosah kholhang eiho Motbung area hi Pathen lhacha ho, deacon ho kahepoi, koi kahepoi, Pathen lhacha ho koma hi Pathen thu hi Triple Crown ti hi aman Pathen thu kihilna mun jong ahongin, hichan kei jong kache jin, second Saturday tengle Pathen thu jong kakihil jiu ti jong chu kaga phondoh ahin. Hia chu Pathen thu hegil nom. Tulai vannoi leiset hi Satan in jong hitia chu mihemte jat chom chom a aman a, athu jong ahei koi lele a, miho lheplhah ding, lhepchat vai ding ti ahitah jeh ahi. Pathen chate ho hin Pathen thu jong giltah a hetlou kho ahi ti jong chu kaga seidoh hintin, Pathen in tun lha a thu ingai ho jouse phatthei eiboh piu untin, tun ikipana jal uvin Reverend Pu hi envelope khat ipeh nom uvin, hiche senior pastor pa khut a hin peng katin aman Reverend Pu hin pe tante. Vahchoi la eisahdoh piuva chate ni chunga kipa thu seiuvin, tun vahchoi la khat ga ngai phakit ute. Pu Henjalal in vahchoi la khat kasah ding ahi tin ama phat ga pe ute. La khat hin sange, amasapen in English a hin sange. Ajou tele Hindi a kahin sah kit e. Do Lord, do Lord, oh, do remember me. Do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me when beyond the blue I take Jesus my Savior to thank Him too. I take Jesus my Savior to thank Him too. I take Jesus my Savior to thank Him too when beyond the blue. Tahin Jesu. Jesu Raja आएगा, बहुत जल्दी आएगा, इस पंथ ले जाने को हमको। ओ यीशु राजा आएगा, बहुत जल्दी आएगा, इस पंथ ले जाने को हमको। यीशु हमारा राजा है, यीशु हमारा राजा है, यीशु हमारा राजा है, राजा है। उसको न जरा समझना, समझना। बीन बजाएंगे और गाना गाएंगे, बीन बजाएंगे और गाना गाएंगे। राजा रे राजा ओ, कर्ता रे कर्ता। Okay. Kipa umin, tehse hitan, ateh nunga jong, a-o chu iga ngai le, inuisat thu bou hin, ateh nunga, hichan geiya, Pathen vahchoi la sah theina lai hi, ngaito le. Ama chunga jong kipa thu seiyuvin, houbung mipiten jong kitilkhouna joh a inei diuvin kahin temin ahije. Tun thuphon phat hintin, houbung secretary pu, ama hung kichai chai le, thilto ho jouse lhandoh dingin, Pu Thangjang Home Evangelist in phat hin lahpeh pai diu ahi. Hello, hello, hello. Lungmong tah le hal tah a Pathen ihoukhom thei jal un, Pathen thangvahna ken jong kahin pe masapen in ahi. Tuni nilhah Pathen thu loupi tah haltah a eiseidoh peh u Reverend Doctor, amin a sei dinga Mangpi Simte, ama chunga ken jong kipa thu kahin phongin, Reverend Pu jal in Pathen thangvah in umhen. Chule tuni nilhah missionary kaikhom hi toh dungjuiya kaikhom mopo Mission Department ho ahin, Mission Department lamkai ho mopo ho jouse chunga jong kipa thu kahin seijin ahi. Chule vahchoi la eisahpeh ho, nute ho ahin, khangthah teni ahin, injo a Pu Henjalal, amin a sei dinga vahchoi la hin sahpeh u, kimangcha ho jouse chunga jong kipa thu ken jong kahin seijin ahi. Pathen in pha asah le jing hapta sung jong hile alhangpi general program a kimangchau hitin, hapta aban kit pa June second week sunga hi venga mopohna inei pau hi hung che jom kit diuvin akigong tan, hijeh chun June second week a hin mopo ding hi Salem Veng hiding ahi. Hijeh chun Salem Veng mipite ho program kitup tah a chelhah theina dinga ipan cheh ding uvin, houbung lamkai ho thalhengin kahin tem uvin ahi. Adeh a Salem Veng sunga Mission Secretary pu, chule Men Member pu, chule Auditor pu, Pu Haojakhup, amaho cheng hin hiche veng program hi in lamkai dingu, veng mipite hon kipah tah a Pathen ngailutna a kipumkhat tah a lamkai ho itosot soh kei uva, program loupi tah a in gon uva lolhinsah dinga ikigot soh kei diuvin Salem Veng mipite ho avel velin kahin tem uve. Jing hapta sunga program kimanchahna ding ho hin semtup soh kei u hitin, aban hapta kit pa khu le nangho lamkaina a ikimanchah dingu ahi ti chu kahin phondoh masa pen hihen lang. Abanin jing toh thai nini sung hi khangthahte ho, MBYF le Children Department lamkaina noiya youth ho dinga Bible camp, ahilou le Bible class um ding ahi. Hiche amun hi hilai houin sung hiding, aphat hi sun pung 10 a pat a, jingkah pung 10 a pat a nilhah lam pung 4 chan kimanchah dinga kigong ahin, hitobang Bible thu kihilna ding khangthah ho le Children Department hon ahin lamkai uva ahin gon u hi ikipapi uvin, khangthahte ho amahon ahin gon u dungjuiya, ahithei le kum 13 a pat a achunglam kum 25 ho chan hi kipah tah a houbung sunga khangthahte ho numei pasal ipan cheh ding uvin lamkai hon eideisah uvin, ken jong houbung lamkai ho thalhengin khangthahte ho ipan cheh ding uvin kahin tem uve. Hiche a dinga hi registration fee jong lah dingin akigongin, mi khat na registration fee dangka 50, tuni lha a jong BYF lamkai ho koma min ikhum thei u, jing le jingkah, ahilou le jing pung 10 a kipan dingin, pung 10 masang, pung 10 homa jong registration bol toh class jao ikop jeng thei u ahi. Chuteng le hiche Bible class a jao ding hon Bible, chuteng le lekha jihna ding notepad hen lang pen hijongle kimkeiya in kipoh diuvin hetsah ahi. Hiche Bible class eilamkai diu ahi, eihil diu ahi, tu houbung sunga, tu masanga Bible graduate thah, Gollhang Thangboi teni jolcha, anina lhona Thangboi ahi lhonin, Gollhang Kailenthang Doungel, aman M.Div, Pathen lungset in achaijin, Gollhang Lamtinthang Lhouvum, aman BD achaijin, tutua ama hi youth missionary natong jing lai ahin, amanin Bible thu a eilamkai dingu ahi. Jing toh akit Monday le Tuesday, jingkah le jan umlou ding, sun vai pung 10 a pat a nilhah lam pung 4 chan, nini sung Bible kihilna um ding ahi, houbung sunga khangthahte ho kipah tah a min kikhum a pang cheh dingin avelin kahin tem kit uve. Abanin tuni hi May lha sunga dinga nikho chaina pen ni, Pakai nikho chaina pen ni jong ahin, ahung lhung ding Pakai nikho hi June sunga dinga Pakai nikho masapen hung hi ding toh dungjuiya, naopuina kin theng jong um ding ahi. Hichun naopui ding ho tu hapta sunga hi aphat homa min ho in pehlut jing diuvin naopui ding ho kahin tem uve. Abanin Hallelujah Prayer Band lamkai hon eitem u dungjuijin, lhaseh le Thursday masapen hi Hallelujah Prayer Band an ngol taona nikho ahi toh dungjuijin, tu ahung lhung ding Thursday nikho hi June lha sunga dinga taokhom nikho ahin, amun ding K Gamnoimphai KBC houbung, eiho Motbung sah a kho ahin, hiche muna hi kimang ding ahin, aphat jingkah pung 8 na pat nilhah lam pung 2 chan a kimanchahna dinga kigong program ahin, Hallelujah Prayer Band lamkai hon houbung mipi apang jou chan hiche an ngol taona hi pang dingin eitem uvin, houbung lamkai ho thalheng in jong apang jou chan pang dingin houbung mipi kahin tem uvin ahi. Chule tun lha kaikhom kikhen teng, Board of Deacon ho phat chomcha, Speaker pu toh, Mission Department ho toh toukhom diuvin kahin tem uve. Jing hapta sung program, Wednesday nilhah teng le Gollhang Lamtinthang, BD, Youth Missionary pun Pathen thu eiseipeh ding u, chuteng le Pathen phasah dungjuiya Men's Day kaikhom, Sunday jingkah nilhah kaikhom ho hi, Senior Pastor pu in ahin lamkai ding u, chuteng le Tuesday nilhah Lhagao Mangthai ho taona, Mission Department ho lamkaina noija, taona lamkai ding Pu Chongin Mission Member hiding ahi. Chule jingkah mipi taokhomna lamkai ding ho, in ahet masat diuvin hin phong inge, Monday to Saturday, Pu Lamchon Church Musician hintin, Pu Seigongmang Education Board Member hintin, chule Gollhang Seigongmang tutua Theology simlai, Bethel Veng ama hintin, Pu Lalgothang Mission Secretary, Pu Letkhou, Motbung Village Authority Secretary pu, chule Pu Sonsat, Executive Member TBAI, amaho cheng hi hapta sunga jingkah mipi taokhom eilamkai diu ho ahi. Aphat hi, jingkah mipi taokhom hi pung 6 le keh ahi. Pung 6 le keh homa hung jing diuvin kahin tem uvin, hiche masanga jingpi taona hi, jingkah pung 4 a pat na pung 6 kah sung hi houin kot hi akihong jingin, Pathen henga taona mang nom chan hung jing diuvin kahin tem uve. Chule nilhah lang sese kaikhomna hi, first bell pung 6, second bell pung 6 le keh ahi. Chule Tuesday nilhah jong hi ahithei le pung 6 le akeh teng le taokhomna iman pat jing diuvin kahin tem uvin, Sunday ni nilhah vang angaija, 5:30 le 6 first bell, second bell hijing ding, jingkah jong 7 AM, 7:30 AM, first bell, second bell hijing ding ahi. Tichu hapta sunga ikimanchahna diu achom lam tah ihet diu, ikigot theina diuva kahin phondoh hihen. Tuni nilhah in hop som, mi 20 in ahin pei, maicham mi gup in ahin pei, membership fund member ko in ahin pei, chule gahoi tampi jong ahung kitoh e. Chubanin tuni nilhah missionary a dinga khut ilhan khom nauva idondoh u agoma dangka 16,600 ahi. Tuni lha khut lhang, hop som maicham thilto hin pe ho jouse chunga kipa thu seijin, nangho jouse jal in Pathen thangvah in um hen. Tuni lha thandoh dinga Evangelist Thangjang hiding ahin, ama khutna kahin koi tai. Pathen thangvahna le thilto ho jouse lhandohna Pathen henga keiman hin nei inge kate, nalungthim chan kithopi. O loupi chungnung pen lungset ka Pathen, vannoi boi hen lang hahsatna dim jongle, nachate Motbung khopi sunga namithengte, nahoubung mithengte ho, naphattheibohna kachang nalai uvin. O service bol hen khut natohna hihen lang, ipi kabolna ho jouse phattheina neichan nalai uva, Jehovah kona neiphattheina uva kona, soma khat na Pakai nangma kom kahin polut theina lai u. Chuteng le maicham thilpeh ho jong kahin pehdoh theina lai u. Hiche ho jouse ahin pehdoh ho jal in nangma lungsetna hi ti kahet namin loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Khutso louso ho jong nangman neipeh uve, hiche ho jong phatthei neiboh peh. Gamasa ho maicham ho jong nakom hung lhung kit thei in. Hiche ho jouse jong nangman neiphatthei jing nalai jong jong namin kathangvah kit e. Tuni lha kanei khamkham naleng natohna dinga kahin sekhom ho jong nangma phattheiboh kachang uve, hiche ho jouse jong nanga kon ahi ti kahen namin loupi sangtah in kathangvah kit e. Tuni lha a soma khat nakom hin polutna, insung mite ho jouse lhagao kipana le halnan sudim in lang, anatohna ho jong avel in nangman phattheiboh a, sum le pai ahin lahdoh nau sakhao ho jouse jong avel in ka Pathen in nangman diplet kit in tin henga katauve. Maicham in sem ho jong ngaichat dungjui uva, nanga kona phattheina thalhingsetna nahin pe a, angaichat ho jouse nahin suhbulhit peh dingin nahenga katauve. Chuteng le Hepa, nalungsetna noiya gamasa ho maicham a hung kitoh ho jouse jong, ahin toh ho jouse, khutso louso ho jouse nangman avel in phattheiboh kit in lang, anatohna ho jouse jong nangman Pakai ga tamtah nasohpeh kit dingin nahenga katauvin ahi. Kanei khamkham a kakiphal nauva, nanatohna dinga kahin sekhom ho jong, Pakai, ahin sepkhom ho jouse, lhagao kipana le halna neisudim uvin lang, tunung tuban teng le chasanga phajo a, nanga dinga pan kala kit theina diuvin, He Pa, lungset tah in nangman phatthei neiboh cheh un tin henga kataove. Tuni lha nangma angsung, sum le pai hung kipolut hon lang thil le loi jongle, hicheho jouse, nangma naleng natohna dinga, manchah pha ahi a, lhagao lama jong Pakai nagam kehlen na itheina dingin, hicheho jouse phatthei neiboh peh uvin, chuteng le hicheho jouse ga tamtah neisohpeh diuvin nakhut a kahin pedoh e. Member sim hin pe ho jong, alhagao hinkho kipanan sudim in lang, ahin pehdoh ho, He Pa, sum le pai ho nangman phatthei neiboh in lang, amaho jong damtheina phattheina hin pen tin henga kataove. Tuni lha na angsunga sum le pai hung kipolut ho jouse, na angsung kahin selut ho jouse, naleng natohna dinga ga tamtah eisohpeh diuva nakhut a hin pedoh. Thucheng ijat a thisan manlutah a ilhatdoh uva, ihuhhing uva hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nahenga katao ahi. Amen. Amen. Tuni lha ihoukhomna ho, Pathen ihoukhomna ho, i program ho achaina lang geija Pathen in eimapui jal uvin, Pathen henga kipa thu sei utin, phat chaina ahi mipi taokhomna ahi ding ahin, taokhomna a phon dinga khoh aum a le, taokop dinga phon ding aum a le, phat chomcha khat kaga honpi nom e. Aum talou va ahile, ken khat hin phong inge katin, taona ikop ding uva. Adeh in tuni lha missionary kaikhom ni lha ahin, Motbung houbung in missionary igoi ho, chuteng le khosunga evangelist a igoi ho, amaho dingin Pathen henga taonan ga kop ute ti chu kahin phon hen lang, mipi ibonchakeuvin dingsuh hel utin kikhenna dinga Pathen vahchoi la sa ute. Hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello. 386, Pakai natonga mite chu avangpha. Sum mantam banga manlu pen na lhagao. Gamtina galhangsam in. Lungsetna thu nalungsunga ching jingin. Chonsen Pakaiya lung aheina dingin. Ajou